Na otro noticia, DSW9 ya clarifica con el mga noticia ya sale na publicado del pasado mga dia acerca alegadamente no menos 500 Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries el empeñado el cash card este tiempo. Asegun con el DSWD9 4Ps officer in charge Pung kay Yuri Choi este lunes, el cosa pa lang sila tiene datos acerca este issue, amol reported case pa lang eh hindi pa este validated. Na entero Región 9, tiene según sila ya recibí no menos 600 reportado caso, donde el 306 aquí na ciudad de Zamboanga. El top 10 mga barangay que tiene el alto número del reportado alegado empeñada de cash card. Amo siguiente, Barangay Labuan, 53. Barangay Recodo, 46. Cacao, 39. Barangay Salaan, 25. Sibulao, 22. Barangay Ayala, 19. Patalon, 19. Sangali, 19. Barangay Culianan, 18. Y Barangay Zambuod, 16. Imidya mo! Bale man clarify lang yung sir that as of today, kasi siya nikita na di aton database sir, na Zamboanga City, 639 reported cases. However, these are just reported cases lang sir. Ake lang sa mga yaabisa ka namon, mga reklamo, pero hindi pa sa ele validated, which means na ese 639, hindi pa esos confirmed cases, kaya empeña gayot sila dila mga cash card. Parang kwan pa lang, report pa lang gayot sa ele sir. Imidya mo! Para man-address sa siguna este issue, el Regional Advisory Committee o RAC, kita komposita el diferentes partner agencies del DSWD, teniya ya hacer resolución kita espera lang el approval del National Office. Imidya mo! As of now, sir, el cosa ta sa el regional office del DSWD, dyan kami RAC resolutions and present. So, el di aton RAC member, sir, as a regional committee, di aton na na Zamboanga na Region 9, dyan kita mga yaase mga mechanism kung sa ase kun esos mga taempeña, kung ang mga dila mga cash cards, pati akil sa men mga loan sharks o mga lending establishments para pwede kanila kuhi o pwede man reprimand o kung sa pa nila ate once na pwede kita sabes kay ya sa kagayot sila or tan ta request sila el cash card del di aton mga beneficiary. So entro sa LSR na di aton resolution.